อกราบอาราธนาพระธรรมวชิรปัญญาจารย์นะครับ ถวายพัดรองแด่พระสงฆ์องค์ทรงสมณศักดิ์จำนวน 15 รูป ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ มันอยู่ในโทรศัพท์ที่ครูโอ ที่ครูโอ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณไพศาล คุณพรินทร์ เปิดกรวยถวายราชสักการะ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ทั้งหมดตรงครับ ถวายความเคารพ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā dhammā majjhimā dhammā paṇītā dhammā micchattaniyatā dhammā sammattaniyatā dhammā aniyatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetukā dhammā maggādhipatino dhammā uppannā anuppannā dhammā uppādino dhammā atītā dhammā anāgatā dhammā paccuppannā dhammā atītārammaṇā dhammā anāgatārammaṇā dhammā paccuppannārammaṇā dhammā ajjhattā dhammā bahiddhā dhammā ajjhattabahiddhā dhammā ajjhattārammaṇā dhammā bahiddhārammaṇā dhammā ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā sanidassanasappaṭighā dhammā anidassanasappaṭighā dhammā anidassanāppaṭighā dhammā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. เอาเลยนะ สำหรับรายนามผู้ที่จะเข้าถวายไทยธรรมโดยเสด็จพระราชกุศล มีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณไพศาล คุณพรินทร์ สอง คุณพัชธร กิตตินุกูลศิลป์ สาม หม่อมหลวงอุบลวดี ชยางกูร สี่ อาม่าวนิดา ตรงสิริวัฒน์ ห้า คุณประสาท เกียรติไพบูลย์กิจ หก คุณสุรินทร์ ใจบุญ เจ็ด คุณเยาวมาน วัชระเรืองศรี แปด คุณชนิสรา วรวัฒนบัญชา เก้า คุณสุพัฒน์ สุรวัฒนบุตร 10 คุณสิริพันธ์ สุรวัฒนบุตร 11 นายแพทย์จิรพัฒน์ กัลยาณพจน์พร 12 นายแพทย์ยุทธนา แดงติ๊บ 13 นางสาวปุญญวี ธนโชติชัยพงศ์ 14 นางสาวระพีพร ประกอบทรัพย์ และ 15 นางสาวอมรรัตน์ สุนทรวิภาค ขอเรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้เข้าถวายไทยธรรมโดยเสด็จพระราชกุศลครับ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ยืนดีที่สุด พอนั่งแล้วลุกไม่ขึ้นเลย ท่านที่ถวายไทยธรรมเสร็จแล้ว ขอเรียนเชิญประจำที่เดิมครับ ณ โอกาสนี้ขอกราบอาราธนาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ทอดผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ Vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhāna pāpakaṃ paṭiso ñātidhammo ca ayaṃ nidassito. Petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Atirekavassasatañjīvatu. เอามือลงครับ Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu paramessamahārājā. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo niccaṃ paramessamahārājavarassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. กี่โมงแล้วหนู กี่โมงแล้ว ชุดสวดมนต์ขึ้น ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์นะครับ ขึ้นรับทักษิณานุปทานชุดต่อไปเลยครับ และสดับปกรณ์นะครับ ทอดผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับAniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. เอ้ย ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องเลี้ยงผาเลย เอายัง ต่อไปนะครับ ขึ้นสดับปกรณ์ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ก็ถวายความสะดวกแด่พระเถรานุเถระ เมื่อสดับปกรณ์จบแล้ว ขออนุญาตทางด้านท้ายสงฆ์ได้ลงก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เอาเวลาจะได้พอดีนะครับ ขอกราบอาราธนาพระธรรมวชิรปัญญาจารย์ ทอดผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ และขอกราบอาราธนาพระเทพวัชรานุสิทธิ์ ทอดผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ เดี๋ยวก็สองใช่ไหม Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ไม่รู้ว่ามาหรือยัง ขออนุญาตถวายความสะดวก ท้ายสงฆ์ลงก่อนเลยครับ ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ขึ้นสดับปกรณ์ในชุดต่อไปครับ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ปัญญา ข้าพเจ้ามีแล้ว ท่านสุชี ขอกราบอาราธนาพระราชปัญญาวชิรากร และพระสุธีวชิรปฏิภาณ ทอดผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ขอถวายความสะดวกแด่พระเถระ ท้ายสงฆ์ได้ลงได้เลยครับ ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ชุดต่อไปขึ้นสดับปกรณ์ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ เดี๋ยวพี่ดูชื่อแล้วก็เรียก จำไม่ได้หรอก นี่ชุดสุดท้ายยัง ไม่นานแล้ว นี่มัน 10 โมงแล้วนะ ขออนุญาต คุณไพศาล คุณพรินทร์ และนายแพทย์จิรพัฒน์ กัลยาณพจน์พร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 17 ได้ทอดผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล ขออนุญาตครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ชุดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญสี่ท่าน มีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สิริมาศ สุทธิสัมพัฒน์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ หม่อมหลวงอุบลวดี ชยางกูร คุณพัชธร กิตตินุกูลศิลป์ และคุณประสาท เกียรติไพบูลย์กิจ เข้าทอดผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ สี่ท่านกระจายมาด้านหลังเลยครับ ทางด้านของคุณพัชธร กิตตินุกูลศิลป์นี่ได้จัดหนังสือถวายโดยเสด็จพระราชกุศลพระสงฆ์ทั้งนั้น Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. นิมนต์รูปท้ายสงฆ์ได้ลงก่อนเพื่อจะได้ถวายความสะดวก ชุดต่อไปขออนุญาตตั้งแต่คุณแม่วนิดา ตรงสิริวัฒน์นะครับ แถวที่สองทั้งแถว ไปทางด้านขวามือเลยนะครับ แล้วก็ต่อแถวที่สาม คุณแม่วนิดาไม่ต้องเดินไกล คุณแม่วนิดาเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้เลย ขออนุญาตเรียนเชิญแถวที่สองเลยครับ คุณแม่วนิดา คุณเยาวมาน แล้วก็ท่านรองในการชุดที่สองเลยนะครับ คุณแม่อยู่ที่นั่นแหละ แล้วก็ต่อด้วยตั้งแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระเชตุพน อีกสองท่านครับ ท่านรองอ้อ แล้วก็ตรงนั้นนะครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ได้ขึ้นสู่อาสน์เป็นชุดสุดท้าย ชุดนี้ขออนุญาตตั้งแต่คุณไพศาล คุณพรินทร์ ไวยาวัจกรวัดพระเชตุพน กรรมการมูลนิธิธงยอดฟ้า กรรมการมูลนิธิสมเด็จพระสังฆราช นายกสมาคมศิษย์วัดพระเชตุพน ตามด้วยคณะโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 17 มีผู้อำนวยการทั้งหมดนะครับ ทางด้านของโรงพยาบาลองค์ที่ 17 และทางด้านของผู้อำนวยการของวัดพระเชตุพนได้เข้าทอดผ้า ขอเรียนเชิญครับ ชุดขาว ชุดขาวลุกเลยครับ ผู้อำนวยการตั้งดวงจิตอยู่ไหนเอ่ย ทางด้านหลังนี้ด้วยนะครับ นิมนต์ท้ายสงฆ์ลงก่อนเลยครับ เพื่ออำนวยความสะดวก ลำดับนี้ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ สุรีมาศ สุทธิพัฒน์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ขออภัยครับ ถวายเงินจำนวน 200,000 บาท ร่วมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนกับวัดพระเชตุพน ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ปุ่น ปุณณสิริมหาเถระ เนื่องในวาระครบรอบ 130 ปีพระประสูติกาล มีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ดังมีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตรวิทยาราม สมเด็จพระมหาวีรวงศ์ วัดราชบพิตร สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี วัดไตรมิตรวิทยาราม พระพรหมดิลก วัดสามพระยา พระพรหมโมลี วัดปากน้ำ พระพรหมสิทธิ วัดสะเกษ พระพรหมบัณฑิต วัดประยุรวงศาวาส พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ วัดราชโอรสาราม พระพรหมกวี วัดกัลยาณมิตร พระพรหมเสนาบดี วัดปทุมคงคา พระพรหมวชิราธิบดี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระพรหมวชิรมุนี วัดสุทัศน์เทพวราราม พระพรหมวัชราจารย์ วัดราชประดิษฐ์ พระพรหมวัชรเมธี วัดอรุณราชวราราม พระพรหมวชิโรดม วัดโมลีโรกยาราม พระพรหมวัชรวิมลมุนี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ และพระพรหมวชิรคุณาธาร วัดศรีสุดาราม รายนามทั้ง 17 นี้เป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่จะเจริญพุทธมนต์ในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ปุ่น ปุณณสิริมหาเถระ เนื่องในวาระครบรอบ 130 ปีพระประสูติกาลในวันนี้ คือวันที่ 30 มีนาคม 2569 ในเวลา 10 นาฬิกานะครับ ก็ขอ กราบเรียนและเรียนให้ท่านทุกท่านทราบ สำหรับท่านที่ขึ้นมาบนพระอุโบสถแล้ว ดูที่นั่งว่างนะครับ ตรงไหนว่างขอเชิญนั่งได้เลยครับ อันนี้ไม่ได้ ก็กราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ได้กราบอาราธนามาเจริญพุทธมนต์ ได้ขึ้นสู่อาสน์ พระพรหมดิลกวัดสามพระยา พระพรหมโมลีวัดปากน้ำ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์วัดราชโอรสาราม พระพรหมกวีวัดกัลยาณมิตร พระพรหมเสนาบดีวัดปทุมคงคา พระพรหมวชิราธิบดีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษดิ์ พระพรหมวชิรมุนีวัดสุทัศน์เทพวราราม พระพรหมวชิราจารย์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม พระพรหมวชิรเมธีวัดอรุณราชวราราม พระพรหมวชิรานุวัตรวัดบพิตรพิมุข พระพรหมวชิโรดมวัดโมลีโลกยาราม พระพรหมวชิรวิมลมุนีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษดิ์ พระพรหมวชิรธีราจารย์วัดปากน้ำ พระพรหมวชิรคุณาธารวัดศรีสุดาราม พระธรรมวชิรดิลกวัดสุทัศน์เทพวราราม พระธรรมวชิโรดมวัดสังเวชวิทยาราม พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรคุณาธาร ซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จสังฆราช ปุ่น ปุณณสิริ ได้มาจัดผลไม้ดอกไม้เพื่อบูชาอาจาริยคุณ จัดดอกไม้ถวายแล้วก็ของสักการะถวายทุกปี 9 ขอประทานอนุญาตท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับ นะครับ ลำดับจากนี้ขอประทานอนุญาตกราบเรียน ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ถวายพัดรอง แด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ทำอะไร ถวายของ ถวายของสมเด็จใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ สามองค์สุดท้าย ลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณไพศาล คุณพรินทร์ นายแพทย์จิรพัฒน์ กัลยาพจน์พร และศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สุรีมาศ สุทธิสัมพัฒน์ เข้าถวายสักการะแด่สมเด็จ พระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพน ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamut uttamaṃ paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Parittaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā Yāciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. หมายรับสั่งที่ 2891 สำนักพระราชวัง 16 มีนาคม พุทธศักราช 2569 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรจำนวนหนึ่งไตร และผ้าไตรจำนวน 146 ไตร โดยเสด็จพระราชกุศล เพื่ออัญเชิญไปถวายพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ และพระสงฆ์สดับปกรณ์ ในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ปุ่น ปุณณสิริมหาเถระ ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วันจันทร์ที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2569 เวลา 9 นาฬิกา กองพระราชพิธีนำหมายนมัสการสมเด็จพระมหาเถราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเพื่อทราบ ติดต่อขอรับพระราชทานผ้าไตรจำนวนหนึ่งไตร จากเจ้าหน้าที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังโดยตรง พลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง ขออนุญาตเรียนเชิญท่านไพศาล กุลพรินทร์ ได้อัญเชิญผ้าไตรพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนั้นขออนุญาตเรียนเชิญลุกขึ้นยืน ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งครับ ขอเรียนเชิญท่านมุลีนามดังต่อไปนี้เข้าถวายไทยธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 17 คุณพัชธร กิตตินุกูลศิลป์ หม่อมหลวงอุบลวดี ชิยางกูร คุณเยาวมาน วัชระเรืองศรี นายแพทย์ยุทธนา แตงติ๊บ นางสาวปุญญวี ธนโชติชัยพงศ์ นางสาววรพีพร ประกอบทรัพย์ ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ สุรีมาศ สุทธิสัมพัฒน์ นายณัฐพัฒน์ ธรรมศักดิ์ ครอบครัวตั้งตรงจิต โดยสาริศ เสรัตน์ ตั้งตรงจิต สถาบันเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพนิยการ คุณแม่วราพร พิริยะเลิศศักดิ์ นางสาวประภาพร วงศ์ทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตราชู นางสาวตริตรา มาราศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก คุณสุพิชยา สาคร นายกสมาคมสโมสรวัฒนธรรมสตรี และนายณัฐกิจ ตันติกรพันธ์ คุณนรินี จันทร์สว่าง คุณบัญชรี นิธิจิรโรจน์ เข้าถวายไทยธรรมรูปสุดท้าย ก็เรียนเชิญครับ จำไม่ได้แล้ว ชุดนี้จำไม่ได้เลยนะ ชุดนี้จำไม่ได้นะ หลักสูตร มีก๋วยเตี๋ยว วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว ยินดีนะ ยินดี เจ้าหน้าที่ถอนไทยธรรมเบื้องหน้าพระสงฆ์ทั้งนั้น เจ้าพนักงานจะได้ราดผ้ารองโยงและผ้าผูกสายโยง ขอประทานอนุญาต เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ทอดผ้าไตรโดยเสด็จพระราชกุศล พระราชทานโดยเสด็จพระราชกุศล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ บัดนี้ท่านพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้ทอดผ้าไตรพระราชทาน อาจารย์อยู่ทางนู้นมั้ง ซ้ายมือ ซ้ายมือ อาจารย์ครับ เดี๋ยวนี้พัดรอง พัดรถ แต่ว่าของอาจารย์อยู่ทางนู้น Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu paramendamahārājā. Siddhikiccaṃ, siddhikammaṃ, siddhilābho, jayo niccaṃ paramendamahārājavarassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. คุณไพศาล ขออนุญาตเรียนเชิญท่านไพศาล คุณพรินทร์ ไปกราบลาพระรัตนตรัยครับ กราบลาพระรัตนตรัย แล้วก็ไปถวายภัตตาหารแด่เจ้าพระคุณสมเด็จ ถวายภัตตาหารที่สมเด็จพระมหาธีราจารย์ครับ